Pacha autoridades originarios, comunidades originarios, ayllus y markas y suyus, nación, pueblo indígena originario, aksa Radio San Gabriel tuqit mä jallalla purt'ayat jupanakataki. Walik, hermano, jallallakipan sañäni. Kunjamsa amuyt'awaytan aksa tuqit, hermano? Walikiwa, kullaka Carla. Utjawinakikiw utjawayi, kamachkarakiñäni, ichax askichäwir sarsna, ukay lup'ixiw utjix. Sí, ukhamawa, kullaka Carla, nanakasa, ukhama jilatas, autoridades originarios de los ayllus, markas, mä amuyt'ataw, ¿no? Jupanak mismurakiwa. Ukhama teléfono tuqut sawstanipxitu, a ver, jilataynu. Jiwasax kun saltañän, porque, a ver, jumanakaxa, jilatas, kullakanak, sistanxaya, respetayañäni la Constitución Política del Estado, uk jach'a kamachx respetayañsaw, sasarakis jiwasax saltastanxa, hermano, y no, jan uka demandanakampis ukhamarakis sarantanxa, sasaw jawstanipxarakitu, kullaka Carla, ¿no? Entonces, uka tuqunpi, hay veces, verdad, kullaka Carla, aka jilatas del justicia ordinario, khaysa tribunal tuqun uka Sucre markan uka jilat irnaqirinakaxa, verdad, jupanakaxa aka jach'a kamachxa takipawayxapxipï qhana aruna, ¿no? También aka jilata presidente Luis Arce, como también aka lado de la Asamblea Legislativa, como hermano jilata David, jupaxa siwa, soy último larama, sas, pero ni, ukham jamaxit uka jilatanakasa, verdad, takikipxapxipï, jupanaka aceptasin aka prórroga aka jilatanakaru, ¿no? Aka justicia ordinaria apnaqkap uka jilatanakaru. Entonces, ukatpï, aka bloqueonakas utjarak phiñasiwi, akhama ayllus, markas, uka tuqunukansa, uka jilatas khaysa Cochabamba, Federación Única de Trabajadores, ukanakikwa jilat kullakanakas mä sapxarakipï, a ver, kunam jupanakasti akham takikipxapxanista jach'a kamach, porque también es un respeto, porque es una madre de todos los hermanos y hermanas bolivianas dentro del Estado Plurinacional de Bolivia, kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukhama mäk'ita, nanakasa wali reprochawimpiw mistsupta, hay veces akhama conferencianakan sasin, hermanos, a ver, jilata Lucho, respetayam Constitución Política del Estado, sasina, ¿no? Entonces, mä sarantipï casi cuatro departamentos. Yo creo aka qharürunakat, jurpurunakat, yo creo mä phisqa, suxta departamentor puriniwa, ¿no? Entonces, kunamati jumaninkritayatax, kullaka Carla, sasina, jupanakax bloquearantapxipï, khitirak mäk'a jiwasaru mäk'a arxatxistanista, sino, hermanos, jiwasanakapï mäk'a campon qamasiri, aka ciudad markans qamastanxa, hay veces kunamati sayäta, yasta aychanakas irxatxiwa, sasin, ¿verdad? Entonces, uka tuqunpï jiwasa mäk'a wali aynacht'at uñjastan markachiri sata, ¿no? Ukatpï, hay veces, kullaka Carla, wali llakisiñjamakiw, hermana, ¿no? Entonces, ukatpï sata aksa tuquta desde Radio San Gabriel sasina, el hermano Ino le dice, pues, al hermano presidente Lucho y al mismo David y a la Asamblea Legislativa y a los hermanos que manejan la justicia ordinaria, jupanakasti mäk'a Constitución Política del Estado tuqur mäk'a waqaychapxam sasina, ¿no? Porque jan ukham waqaychxapxaspa, inclusamente nosotros como nación aymara, hermanos, y hasta lunes urutxa yanapt'añän sasaw amtapxirist chiqapini, kullaka Carla, porque mäpita taqpachan unxtasiñän, ukhakipniraki respetayañänix Constitución Política del Estado, kullaka Carla. Llakisiñjamaw jilanaka kullakanaka, chiqpachan sumpacha uñjkipanxa, Constitución Política del Estado tayka kamachisax yäqt'atäpan sistanwa. Janikiwa tata Evo Morales jupas yäqawaykiti, kunapachatix gestión del Evo Morales ukhamäkän, ukapachax thakichasiwayi, reelección ukanakampis sarantawayaraki. Constitución Política del Estado tayka kamachisanxa, janiw ukanak arsupkiti, janicha. Pero ukhamäkipansti, akapachanakanxa, kikiparaki. Tat mama Jeanine Áñez, janikiw yäqawaykiti. Juk'ampi yanqhachäwinakaw utjawayäna. Luis Arce Catacora, presidentesampix igualarakiki. Pero, hermano Ino, uñt'añän anqax markanaka. Khaysa países desarrollados jistanampi, países europeos. Wakisipuni inas uñt'añ jupanakar, pero jupanaka kunjamsa uksa tuqin irnaqapxixa. Jiwasanakan kamachisanaka utjchixayampi, aka constitucionaxa, jupanakan utjapxaraki sapaqat países ukanakan. Pero jupanaka kuns lurapxixa, uka estatutonakaparjama, aka constitucionaru jistanampi, phuqt'ayapxiya. Pie de letra jistan, a pie de letra cumplen ellos, hermanos. Khitinakatixa, irpirinakapki jupanakaxa, kunjamati constitucionapa qillqataki, ukhamarjamay phuqt'apxix, sarantayapxix, cualquier gobernantesay mantpan jupanakas. Pero jiwasanxa aka markasanxa janikiw ukhamäkitixa, constitucionasaxa lurt'ata, thakichasita, khitis hasta cuando nos conviene, hablamos de la Constitución. Cuando no nos conviene, lo dejamos. Jay ukham amnaqtan, kuna aliq pankäkaspas jay ukham. Pero uksa tuqinakat wakisiwa amuyt'apxañanakasa, hermanos, hermanas, autoridades originarias, autoridades sindicales, yaqhipachanakax inasa uñkatayasxapxakirakstan políticamente, jaqkatxstan, pero wakisiw yäqayapxañanakasa Constitución Política del Estado. Kawkir autoridadesay mantpan, kawkir gobernantesay mantpan jistanampi, yäqapxañanakasa taqini, jall ukarjam sarantañan ukhaxa, kunja askispasa Bolivia markasax nayraqatar sarantaspan ukhamax, jilata Delfino. Ukapi kullaka Carla, hay veces kunamati aka países desarrollados uka tuqunxa, phuqt'apxipi kunamati jach'a kamachinxa qillqantataxa, ukhamaru phuqt'apxi. Ukatpi uka países desarrollados wali jach'aru sarantapxix kullaka Carla, pero aka jiwasan aka Estado Plurinacional tuqunxa kunamati jilata Evotpach takikpasiwi, ¿no? Desde la reformulación, porque recién nuestra Constitución Política del Estado Plurinacional tiene pues casi 13 años a 2024, ¿no? Y hasta ukatpacha takikpasiwixix, ¿no? Pero akax uñjasiraki nayrjakpacha, janik jilata Evo takikit, ¿no? No importa, janisa mäk'a aka Constitución Republican mäk'a uñchayasnaxa, pero jichha mäk'a compartataxipi aka Constitución Política del Estado Plurinacional ukampi, ¿no? Entonces, ukhamakipini takikipachat uñjasinxa, hermanos, ¿no? Entonces, ukatawa hay veces qalltawiwa jilata Evo Morales takikipachañ, ukatxa kullaka Yanini Áñez también, y hasta ukhamarkik takipa, jichha jilata Luchox ukhamarki takikipayxix, ¿no? Entonces, ukatpi, hay veces mäk'a jawillt'añjamaxiwa aka autoridades originarias, autoridades sindicales, uka tuqunakas, mäpit jiwasa kunapnixaraktan respetayxañäni sañjamaxiwa kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatapi hay veces jaqipa jilat kullakanaka mäk'a qallantxapxi bloqueañ, kunapachkam jupanakasta akham takikipxapxanist, porque jani walixit saparat takisiñax akhama jach'a kamachisxa, ¿no? Entonces, ukatapi hay veces también anchichaxa está a manos del hermano presidente Arce y como de la Asamblea Legislativa, aka mä elección judicial apasiñapatak jupanakan amparapankiw, ¿no? Entonces, jupanaka, no importa, pues, mä acta de conformidad y consenso se va a llevar tal día, hermanos, esto no se va a levantar, jupanakaxa mä autoridad política firmt'apxanixa, entonces, aka jach'a bloqueonakas aptasiwixanipi aka jach'a markanakanxa kullaka Carla. Entonces, jan ukakaspax, yo creo, mä k'achata sumantamaktapipan sapa departamentota, ya sapa markat, sapa ayllut, y hay veces jiwas mismowa mäk'a económicamente jiwasanakax mä fracasañän uksa tuquns kuna achuwinakas irxatxani, y hay veces también janiw jichhanakas sum jallkarakit hermanas, khaya campo tuqunakanxa wali llakisiñjamaw, ¿no? Yasta cebadas, jichhaw mä ask'it mistsusk, pero yasta q'illuratax ukhamaxiw, ¿no? Entonces, janiwa, verdad, ancha kusakiti bloqueañ janchich mantañax kullaka Carla, entonces aka jilata presidentexa amuyt'asiñapawa, también jilata David, también la Asamblea Legislativa, uka jilata prorrogaskap, uka jilatanakas amuyt'asiñaparakiw, porque si no, jiwasaruxay wali daño lurchisti, ¿no? Markachirinakar wal aynast'ayistan, aka achuwinakats kuna económicamente uka tuqunakats kullaka Carla. Ukhamakiw hermano Delfino, kamachkarakiñan, markasax ukhamat sarantaskaraktan, pero wakisiwa askichäwir sarapxañanakasa, masüru jist'antatakan, masürkamaxa, khaysa Cochabamba markan, ukat jichhar manthitwa akaxa qhanjtawayxi, sañäni Oruro y Potosí, pä departamentowa ukax mayacht'asiway, jichhaxa ukhamat aka unxtasiwinakax utjaway, pero jiwaskamaw yanqhachastana, thakist'antäwinak utjatapata, pero hay una demanda por parte de ellos también, ukax ist'añaraki, ukat thakin bloqueos ukanak aptxañapatakixa, a ver, taqinis aksa tuqit arsusxapxañanakas, jay ukhamats utjañapay, hermano Delfino. Ukhamawa kullaka Carla, ukatawa mayampisa sawiñan aksa Radio San Gabriel tuquta, porque también jumanakakirakiw cobertura churapxist, ¿verdad? Akham amuyt'äwinaka uñstañataki aka markachirinakaru, entonces, sañäni jilata Arce juman amparamankiwa. Jani ñanqhachayxapxistati akhama ayllus y markas, suyus, nación, pueblos indígenas originarios uka tuqunakar, porque jan jumati, jan akhama jach'a kamach jumaxa respetaykätax, sino jach'aru sarantatan, mira, jichhu wasurux pä departamentompi jistantatax, hermanos. Yo creo, jayp'ukamati jan kunas yatisin, yo creo, departamento de La Paz ya van a empezar a cerrar, quizás mä Federación Única de Trabajadores tixas, quizás mä sumet sisipkiw anchis qhanañapaw aru, ¿no? Porque jawsäwinaka utjiwa, prohibido salir a bloqueo, sasawa jilata kamsatas aka Lucho Luis satarakixaya, uka confederación tuqutxa, jupaxa sawi, ¿no? Janiw apsupxätati, ¿no? Las provincias donde estén bloqueando no le vamos a hacer dar proyectos, o sea, ukas utjaraki kullaka Carla, ¿no? Ukatpi hay veces jilatas kullakanakas markachirinaka, la libre determinación tiene que existir. No hay un sometimiento de ninguna organización social por este lado. Si verdad es lo lógico, hay que bloquear, hay que bloquear, pues, hermana, para hacer respetar lo que es la Constitución Política del Estado, ¿no? Entonces, uka tuqutsa wali kulurañjamaraki, porque las organizaciones sociales, wali político tuqur llunk'atata, presidente llunk'atata, ¿no? Jichha por eso, a ver, hermanos, amuyt'apxañäni kullaka Carla, jichhürux qawqha qullq katuqasi la Federación Única de Trabajadores Campesinos para no sacar al bloqueo, para no convocar en departamento de La Paz. Igualmente, la Federación Única Departamental La Paz tuqun, ¿no? Y las otras organizaciones sociales, ukhamapi, jichhüruxa gobierno apnaq ukawa wali kulirañjama kullaka Carla, entonces aksatpach sañaxa, hay que determinar libremente. Si verdad hay que hacer respetar la Constitución Política del Estado, hay que hacer respetar. Ahora sí, vamos a seguir siendo sometidos, vamos a ser, pues, el pongo político nomás siempre, como tantos años hemos sido, sasina kullaka Carla. Ukatwa, mä kuliratasa arsuwixañjamaraki kullaka Carla. Hermano Delfín, taqi chuymaw jallallt'awayasman purt'anitamata, akharunakan purt'anit uka marst'iri, jawillt'asipkakima. Muchas gracias, hermano Delfino Ino. Muchas gracias, kullaka Carla, wiltat katuqt'ista, ukat wali kusisitaw, hay veces utajarjamaw purintant saparat Radio San Gabriel, kullaka Carla. Mä jallalla kullaka Carla, ukhamarak jallalla Radio San Gabriel, sasina aksa tuqutpacha kullaka Carla. Waliki, muchas gracias, hermano Delfino Ino Laura, jiliri Apumallku, provincia Aroma tuqitwa.